Tuzing caan ah kan dihlak tein Pathian bia i ruahṭi awk i kai thimmi Matthai thawngṭha dal ruk, Matthai thawngṭha dal ruk, caang 30 le caang thumnak an hun rel lai. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih bia si kan dihlak caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Phungchimnak caanṭha ka hmuh caah ka lung ai lawm. Pathian min ka thangṭhat. LBC Khrihfabu le nihin ai pumi nan dihlak cungah siseh, ṭuanvo ngeitu kan pastor kan siate nan dihlak cungah kan i lawm. Nihin hi kan Khrihfabu kan ti lai cu CACC ram chungah kengruang ruh bantukin kan i bochanmi Lai Baptist Church ah hawikomhnak kan neih tikah hin sullam a nei khun i lunglawmhnak zong a ngan taktak. Hika hmun hi Bible Review timi Bible zohfelnak zongah kan hman lengmang mi si i nizan ti ni te zongah khan kan hun hman hna. Cu lawng si loin CACC nih tulio ah kan pa dirhmun in rian kan khin i caantling rian a kan ṭuanpiaktu NRSV a kan lehpiak cuahmah tu Reverend Dr. Henry Siang Kung zong LBC nih pa can ah honorary pastor ah nan hun hman tikah hin kan i lawmhnak a ngan chin lengmang. Khrihfabu nih nan limhang nan kan hrawmh, nan cungah kan i lawm tuk ti zong kha van langhter ṭhan ka duh. I cucu lunglawmhnak bia ka hun chim duhmi siseh law, ni thaizing ah kan dihlak tein Pathian bia hun i ruahṭi awk kai thimmi Baibal ca ka rel bak ah khan mino tampi nih nan bahat cangmi si, mi tampi nih kan nunnak ah kan i hman cangmi kha si. Cute cu a thar in thazaang hun lak ṭi awk ah hin hun ruah ṭi awkah ka van in sawm ṭhan duhmi hna a si i Pathian pennak kan kawl ning, Pathian dinnak kan tuahnak, phundang deuh kan chim si ahcun vancung pennak, Pathian pennak chung i kan cawlcanghnak, anmah Mirang holh cun kingdom activities an ti i cu kan cawlcanghnak chungah kan thlalang kan i bihṭi hna lai i cun kingdom ethics an ti ṭhiamṭhiam i vancung pennak nuncan ziaza in kan thlalang kan hun bih khawhnak ah Khrihfa nun in kar kan hlan khawhnak hnga ding caah cu tete cu phun tampi si lem loin hi Baibal caang kai thimmi te hin ruahṭi dingah van in sawm kan duh hna i cu hlan deuh vak ah Facebook zongah nan rak rel lengmang ve ko lai i Growing in Christ timi biaruahnak bu te nih khin bu kan ti lai maw, group kan ti lai maw, cu nih cun Khrih chungah ṭhannak timi cabu catialnak te cabia te an hun ṭialmi te khi um i cucu ka lungthin ah khin van um ngai ve le a leh in ka van leh i a rel in ka van rel hmanh lai. Satan nih sualnak an tuahter khawh lo ahcun na caan an firpiak lai ti. A tuah in tuahmi Satan nih an tuahter khawh lo i an tukforh khawh lo ahcun na caan bak kha fir in firpiak ve lai ti. Na rian ah i manh lo tuk in an tuah lai i Bible relnak caan na nei lai lo tiang in an tuah lai ti. Biakinn ah i pum manh lo bakin luhmuhzi ah i manh lo ngai in an tuah fawn lai ti. Cun thlacamnak caan ngei kho lo lakin hawi he nuamhnak caan tampi kha Satan nih cun an serpiak lai ee ti. Cun Pathian he naih tein um khawh lonak ding caah inn rian phunkip i manh lo ngai in an chiahpiak rih lai i an ṭuanter fawn lai ti. Na thlarau caah Pathian he hmunhma ngei kho lo lak in i manh lo ngai in an chiah lai ti hi cu ca te cun an hun ṭialmi a si i cucaah i manh lo ngai hi caan caan cun Pathian thluachuah ngai tiah kan ti nain. biakinn te hna pal ti lonak, Bible ca hna rel ti lonak, thla hna hun cam ti lonak, Pathian he naih te um ti lonak ding tiang hin kan ralpa Satan nih hin a kan tukforh peng ti hi pakhatnak ah kan sining van i hmu ta hna usih ti kha van in sawm kan duhmi hna a si. Le kan Bawipa Jesuh Khrih nih vancung pennak ziaza, vancung pennak cawlcanghnak ding kong a kan chimh tikah hin a bia han tampi um ko lai nain cu chungah hleikhun tein Mathai thawngṭha dal nga, dal ruk, dal sarih hi dal thum chungah hin tling ngai khin a kan ṭialpiak i cucu a si khawh ahcun voi zahnih voi zathum hmanh hi rel peng hna usih law Bawi Jesuh Khrih hin bia i ruah peng ṭhan hna usih law amah nih bia a kan ruahmi bantuk ngai peng kho ṭhan usih law kan sining kan i zohkhanh khawh kan i zoh khawh si ahcun kha Pathian pennak pakhatnak i kan chiah khawh venak asilole a dinnak a tuah in kan tuah khawh venak nun chungah khan lunglawm te khin a nung kho ding khi kan va si hnga. Asinain a pennak le a ram kha kawl hmasa law a dinnak kha kawl hmasa law zeizong vialte chap na si lai tiah a kan ti ṭualmal nain voi tam deuh cu caan kan hman ning kha hun ruat cio ko hmanh u law kan chap ve hna lai a timi tu ah khin caan hi kan hman deuh hna i kan nunnak hi kan pek deuh i kan kawl hmasa bik le kan caan kan thapmi le kan chaw kan va kan pekmi vialte cu vialte cu zei kan ti lai a chap in kan chap te hna lai nan hmuh ṭhiamṭhiam ko lai timi tu ah hin kan buai deuh tawn i hi cu tlawmpal te cu kan nunnak kan hun ruah ṭhan a hau ngaingai mi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih fiang tein a kan chimhmi pakhat cu minung nih vawlei pumpi hei ngei kho hmanh seh law a nunnak a sungh ṭung ahcun a caah zeidah a ṭhahnem santlai lo si ti kha a kan chimh. Cucaah cun minung kan nunnak zeitluk in dah a man a neih ti ahcun vawlei pumpi nakin a man a fak deuh, sunglawi deuh in a kan chiah. Hi kong hi thukpi in ka ruat ve tawn. Pathian nih a kan dawt cio ning hi zeitluk in dah a ngan. Keimah bantuk, anih bantuk, anmah bantuk, nangmah bantuk pakhat hmanh i khat loin a kan ser i a kan dawt cio fawn i kan min cio tein a kan hngalh dih fawn. Cucu khuaruahhar taktak si. Vawleicung scientist fimnak nih nan thei ko kha clone nan ti i thilci pakhat kha ai lo ngaimi in an chuahter hna i cucu a tlam a tlin le bang ahcun minung hen va thi kho ti lo dingmi khi si. A va thi zong amah bantuk a chuak ṭhan lengmang lai i sinain a tlamtling kho lo. Pathian sinah zeitluk man ngei dah kan si ti ahcun amah muisam lo in ser kan sinak cu ahohmanh kan i khah lomi si. Khuaruahhar bak si, pakhat hmanh kan i khat lo. Kan kutpi nammi zong hi pakhat a khat kho lo, a ṭu um kho lo, a deu um kho lo. Cucaah cun unique ngai kan si i Pathian nih a kan dawt tu kan min cio tein a kan hngalhmi vawlei pumpi nak hmanh in man nei deuhmi kan si kha pahnihnak ah philh lo dingah ka van sawm duhmi hna a si. I Pathian pennak vancung pennak hmasa bik kawl cun a dinnak tuah a kan fial tikah hin khua ka hei ruah ve lengmang tikah hin zeitindah kan i hrilhfiah i kan i nunpi an ṭha ve hnga aw ti khi keimah ruah khawh tawk le ka hmuh khawh tawk tein tuzing ah hin sharing tuah kan duh ve mi hna cu Pathian dinnak, Pathian pennak kan kawl kan tuah tikah hin kan ruah chih awk asilole tahfung van ti ahhin zeitin standard pi kha lawh caah khin mu kan ruah chih awk ka van duh ngaimi cu ngaihchiatnak a si lo zongah zatlak puicim kan tonnak si zongah harnak te hna fahnak te hna kan tonmi hna zong hi Pathian dinnak ṭhiamṭhiam an si ve. Cucu nan hei ruah tuk duh lomi zong si kho men. Atu lio le bang ahcun ruah kan duh lo ngaimi bia si. Zeicahtiah cun fah kan tonnak, har kan tonnak, dinlonak nih fak tuk in a kan den lio caan ah cu lila zong cu Pathian dinnak a si van ti cu phundang ngai khi a lo kho men. Asinain Pathian cu zeitluk in dah Pathian ding a si a langhnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih kha vailamtahnak in dingmi kha a hrial thar hlei lo. A fapa neihchun kha Pathian ding a sinak cu dinnak in bia a ceih ṭhiamṭhiam i vawlei sualnak vialte kha a phurhter i vailamtahnak ah a thihter ko. Cucu Pathian ding a sinak a langhnak cu a si i cucaah nihin ah nangmah le keimah nih har kan ton tikah fahnak kan ton tikah ngaihchiatnak kan ton tikah dinlonak tampi kan ton zongah kha vialte chungah khan Pathian dinnak ai tel ṭhiamṭhiam i cu Pathian ding simi nih cun a kan hruai ko ti hi a pakhatnak ah ruat usila ti ka duh. Cucu tlawmte a van fawi deuh. A fawi deuhnak cu harnak kan ton ahcun Pathian kan auh i Pathian nih a kan umpi ti van i hnemhnak phun in ruah a si. Tlawmpal te cu nak a har deuhmi cu thluachuahnak kan timi lawmhnak kan timi zeidang vialte chapchih na si lai timi ah khan thluachuah vialte kha van ruat hmanh u law thluachuahnak lengluang lawmhnak lengluang kan timi khi Pathian dinnak in kan ruah chih ma Pathian dinnak he kan tah ma tah lo cute cu tlawmpal te a van har pah mi si thluachuahnak na comi lengluang khi na rel khawh ka rel khawhmi lengluang khi van ruat ṭhan hmanh na chiahri thleidannak lungthin nih cucu a lawmhpi ngam taktakmi si ma cun Pathian nih teh an lawmhpi ve taktakmi lawmhnak si maw an lawmhpi taktak ve mi thluachuahnak si maw a ka lawmhpi taktakmi si maw ti kha van ruah ahcun khi nangmah le keimah nih kanmah tein kan theihmi te ka si kan chiahri thleidannak cungah lihchim lo tein van ruah cu cu hmuh khawh si ka hin Dr. Henry Siangkung nih hin Rom hrilhfiah a kan ṭial piak i cu chungah cun Rom dal kua cang khatnak ah khin mithiang Paul nih chiahri thleidannak kong biatlang pakhat te a ṭialmi um cu a ṭialmi zeidah si ti ahcun ka chiaṭha thleidannak a uktu Thiang Thlarau nih lih ka chim lo hi tehte a khan ti hi chim ngammi si. Le chiahri thleidannak ah hin a tlawm bik phun hnih um. A dermi um i a ṭhawngmi um. Chiahri thleidannak a ṭhawngmi nih cun sualnak kha sual si ti an theih ko. Lih kha lih si ti an theih ko. Sinain chiahri thleidannak a dermi kannih pawl caah cun lih zong kha lih ti kan thei ti lo. Biatak lo zong kha biatak ah kan rel ko. Le cucaah cun chiahri thleidannak a dermi zong an um i chiahri thleidannak a ṭhawng deuhmi zong a zei va si hmanh ah cu chiahri thleidannak bak zong kha Thiang Thlarau nih a ukmi si tiah Paul nih bia a hman. Lawmhnak, thluachuahnak kan timi kan hmuh leng luangmi Bawipa tawng zeidang thil vialte chapchih nan si lai ti a kan pekmi cungah khan kan chiahri thleidannak nih a hna tlakpi taktak maw a lawmhpi ngam taktak maw Bawipa Pathian nih teh a kan lawmhpi ngam mi si maw ti hi bia van i hal awk le kan nunnak ah i hmanṭi awk ah hin ka van in sawm duh ngai ve mi hna pakhat cu si le kan cang thim te tawi tein a hrilhfiah chungah kan van lut ta ve lai i Martin Luther nih a rak chim an timi cu Bible hi Bible lila in hrilhfiah hin a ṭha ngaimi si lung zong a pem deuhmi si ti kha chim i kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih Biakam Hlun kan timi Cathiang he tampi ai chirchan. Mithiang Paul, Mithiang Peter te, a dang phungchimtu vialte hna thawngṭha aupitu hna zong nih Pathian bia chirchan ṭha taktak ah an i hman bantukin ni thaizing zong ah hin kan i thimmi Baibal caang hi Baibal bia pahnih tein van fianter ve hna usih law Pathian pennak a hmasa bik ah kawl u a ti tikah kha Pathian pennak he pehtlai in Baibal caang pakhat Rom dal 14 caang 17nak zawn te hin thil tampi um ko le nain cu chungah hi Baibal caang te van hrilhfiah hna usih law Mithiang Paul in zeitin a kan cawnpiak ti ahcun Pathian pennak cu ei le din menmen hi a si lo. Thiang Thlarau pekmi dinnak le daihnak le lawmhnak tu hi a si deuh tiah Paul nih hin Pathian pennak kong kha Rom dal 14 caang sarihnak ah a van hrilhfiahmi kan rel khawh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a dinnak kawl hmasa u, a dinnak tuah u tiah kan timi cu dinnak kong he pehtlai in cu dinnak cu zeitluk in dah tuah a harnak le mithiang Paul lila nih cu dinnak kong zumhnak he ai pehtlaih ning Pathian thawng lawng in kan hei tuah khawh ning kha Filipi ngan pathum em he pakua a hrilhfiahmi te kha kan hun rel hmanh lai. Keimah dinnak timi nawlbia zulhnak thawngin hmuhmi phun kha ka ngei ti lo. Atu cu Khrih zumhnak thawngin pekmi dinnak Pathian sinin a ra i zumhnak chungah aa bunhmi dinnak lawng kha ka ngei cang tiah mithiang Paul nih tehte a khaan i hihi caangthim kan hrilhfiahmi a kan bawmtu ah cang ve seh ti sawm ka van in duh ngaingaimi hna a si. Kan ram caan tawite kum li kum nga kan van i nomh chungah khan Laitlang hi phundang tein kan min a thang ve rua Kawlram chungah. Kawlram taine pine dihlak pahleili chungah hin Laitlang hi eihmuarnak, ziknawhnak, tangka ningcang lo i hmannak ah khi percentage a sang cem kan si ti seh. Cu ruang cun simenla kan pi Suh Ci kha Hakha i a kan len lio ah a cabinet pawl bia ruah hna ti si an kan chim chin mi si i a palh zong ka palh kho men mi ning kan chim chin keimah hna in ka va theih mi cu si lo. Cu ahcun bia a rak ruah ve hna i aw mah hlan deuh van chim ta ka duh mi cu Mahatma Gandhi ti bantuk Martin Luther King Jr. te hna Nelson Mandela ti bantuk cun atu Pi Suh te hna bantuk hi atu i tlangcung cawnpiaknak kan timi vancung pennak kong kingdom activities kan timi vialte Mathai ngan panga paruk pasarih hi a bai hat mi si ti an timi hna an si cu le Suci nih bia hal hna ti si kha nan nih Chin miphun Laimi hna Khrihfa nan si i lawmh zong kan lawmh ngai hna ti khi hei chim hna i nan Bible ca hi voi dah nan rel cio ti khi a hei hal rua hna. Hmaikhah pah lo khin voikhat cu kan rel ko ti a letmi zong khin um rua. Cun ka rel bal sasai lo timi zong khi lihchim lo te khin hei chim ve ko rua le cu ahcun serious nawn tein fak nawn tein bia a ruah hna an timi cu kha zei bantuk si hmanh ah keimah nih hin ati voi 20 le voi sarih chuak lakin ka rel e ti. Cucaah zei kan ti hnga? Nan Bible ca hi thuk deuh tam deuh in rak rel ve u ti kha bia a cah ta hna ti si i cucu khi ka lungthin khi a van ka suk ngai ve mi pakhat khi a si i cucaah vancung pennak cawlcanghnak chung i kan nun kan hmannak cio zong ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chimmi bia pawl le tam deuh ruah ve i rel ve i caan zong pek ve i ngaihchiatnak kan tonnak si zongah thluachuah kan timi kan rel lio a si zongah Pathian dinnak in kan i tah maw, Pathian dinnak kan ruat chih ma, kan chiat thleidannak nih teh a kan lawmhpi chih taktak ma, cu vialte cu bia i hal bu tein nifatin kan nunnak hin kar hlang ve hna u sih law pakhatnak ah kan chiahmi Pathian kan kawlnak kha zeidang thil vialte nih dawn lo tein kan ralpa Satan zong nih tukforh khawh lo lak tiangin a tei lomi zumtu ṭha Khrih zultu ṭha nuncan ziaza dawh tein a nungmi kan si khawh ve a si ahcun cucu sullam neimi si ko lai ti ni thaizing ah sawm kan duhmi hna a si. Atu i kan i hunmi Bawipa zanriah hrimhrim zong hi Pathian dinnak a zik i langhnak si, a thisen a kan thletpiakmi si, cun a pum a khuai i nun a kan hrawmhnak a si. Hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin Pathian pennak a kawl i a tuah lio ah tukforhnak a rak in ve ko. A rak inmi cu biaknak lei zong in tukforhnak a in ko. Cun vawlei pennak lei zong in tukforhnak in ko. Cun pumsa diriamhnak lei zong in tukforhnak in ko. Cu vialte cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a tei dih i a pa duhnak tuah kha ai lawmhnak ngan bik ah a chiah i a nun a kan hrawmh. Kannih zong nih hi biakamnak kan i tharchuahnak hi kan hman ve tikah hin vancung pennak, Pathian pennak kan kawlnak ah, kan duhnak ah, a tuah i kan tuahnak ah teitu zumtu ṭha kan si khawh ve nak lai. Kan ralpa Satan nih i manh lo ngai kan caan a kan fir piak cuahmah zongah Pathian he kan i pehtlaihnak a chah khawh lo i a kan fir khawh lomi zumtu ṭha kan sinak ding caah hi Baibal ca kan relmi te hi a pennak le a ram kawl hmasa, a dinnak kawl hmasa, zeizong vialte, zeidang vialte chap si si lai timi Jesuh Khrih bia te hi kan i ngamnak le kan i lawmhnak ah kan thazaang ah hmang cio hna usih ti kha sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.